Lakhain ko rapho Nilip MSC constituency ke parlo Chokiola ahavar bangso tiso arong amikar Chandra Singh Engtipi mar thaterang piatum asupia kibisi Dr.Shilpi Engtipi Nilip ahavar So-arlo angbong pen Kecheng MBBS ke mancheng abangphi pu ove pharo suri aphan isi prayun epin aphur ki mo along amen kachetok pen thedung ning karong pen kadukawe hemisi Nilip ahavar aphan lapen Karbi Anglong district aparman nongmi kewanpi Karbia khai litum hakko ko ke pinanga natum ke arlo somar tuma phan ki loge pachali dunji aphan awar sai ki pipon jumhek mate arlo somara tum pulote bang hemau so uboksi kibido natum si ke ong athe mothelote bang hem arleng pu pathelok anat loke charlia hin jumhek sta non akai ke pinsomaratum ko anma ke theklan so sesi arlo somaratum ajara hinta ke paprang dun aphai si ke onglo elituma khayatumta Lason si Dr.Shilpi Engtipi alang li sarpida cancer ki sodo lapen asar burata heart ki sodo banghini ta major ki sokedo tum side lapen loge pacharli ji aphan sarkar boreng awe pin pensi lo pacharli dunlo Dr.Shilpi Engtipi ke bihega ko Chokiola Assumption English School pen kepang deng along Kecheng siang deng pen kachepa-un dun si higher secondary mate college ke Difu government college along si science stream charli dun si Pranab Jubilee college along BSc Zoology tami Charlie Dunlo. Aphi doctor se hinmati MBBS Charlie Dunji aphan Dibrugarh Medical College along Ningkan pho Charlie pen kijutsi MBBS asarlang undon pa misi amithang loke Charlie kachepaduk kabor ilapen kachepaning ding pen piniarni anke isi amelo rasonsi ovekimia phan misen katheang atowar ke japona bangphi binongpu cheman pa misi apia po tuma phan hemisi donrap atuma phan anchot kalisi Nilip ahavar long arlo somar tumang bong pen Kecheng MBBS Dr.Shilpi Engtipi kachepa-un dun pen Nilip ahavar lapen Karbi Anglong district angkanga farman isi thedung anong jumi evan pc pirthe sining ruretik an phurki molong amen chetok pon Bangsolam Karjulong pen aru niphai sirkebani Nilip Press Club atum ahin pen Dr.Shilpi Engtipi aphan Karbia poho amana peng kedo pen kipi pajerdam pen kachetong pedopon Kecheng Bangladesh Chokiola Assumption English School pen matlo dak pen li matric kachepa-un lo la penang parke nili Difu government college hadak pen higher secondary kachepa-un lo lapen ke non nili haladak Assam Medical College Dibrugarh haladak pen nili labang so degree bang chepalong poniklo namitung arong lapen namitung hemisi nilitung arong long huptiso Chokiola Nilip lapen ke lapu nilipo lapang ke Sir Chandra Singh Engti lapu nilipai mem Martha Tirangpi nilite do labang ke parading tipi nilibong labang ke Thengor Singh Engti niliphi do karitok bipi nilitung ladak bang trokvet labang so hemnong ke lapenang parke nilipunu nilipisar tumdo ano kenalila so doktor Alain Charlie ko nang li kung ano kiduk isung no masak ko nang li ano kiduk isung kaporhi bang syllabus do umat labang kisung bang do lapen ke Charlie ase ke nilitung ke service bang ke awek that niliponil pestami lasi financially ta subsuk siksak do kokla he lapen ang parke keso ta do nilitum hem punili pestami alang ta keso non pustami kemoen bomla lapen nilipo alang listami hard keso laposonlo jo mane keso tumda do ke Charlie syllabus do ke dolo banse me hala bangke ni mithang bang si deal dat lo he hala bangke bonstami lapu keso tumbang ta du ke nang do dunlo bonstami alang litum ta aning kang tang pansi ke dolo niliphan ko ni akha pens dolo he alang litum ta pasining charong no thong pen dun lo man ke hada isia ajir pi je long lo mane alang phan nam ke than hong ka do mon long he nang ini lah madam marha kan le sukari me baja hai mala sar so kan nang kiri lo asu ko bahini alang ke lecturer college long lecturer ke catholic pi hai an ke lasa kene
Guanis kita konang kuri lot lo alo sunang ri kita he sunang kiri pi ni ginang ri fik thelo di sister ni nang ri fik ti baido pun he koi kri man ke api ne konang kuri lot lo amasi to te ku lo ni te hen ke bang mo bang ju lo la so ki bang ta ni litum ke mang hak lo amasi nang ke si anam kan Kachibodai do ni nang pan sini nang chithelo posini nang sudani solo kusila tum nang kamatha amala so ano kiba mat nili tum taludun hai rongang pura tum an hedi ela sanarjari tu mang mane ki thik ding tum mane di jiren tu atu benching ki chathanun lu amasi so agwani sa phane di nang akhok ma lo lada nang so claim ane di ludun plot lo angke inuda usudo ala medam bina supu he la ta inulo amma hadap forest ki padun pa mip lo a beng pike tiplang pik anone amma hedi hana asupu bang amren chokchede ala bidam he da kanang dun lo Chokheola pen Sonjit Kro la pen Koila Mati pen Samson Ingti Carbing Long Life